Cześć wszystkim, Tomek z Longboardy.pl. Mamy dzisiaj dla Was doskonałą dechę od Riviera Skateboards. Jest to Riviera Mystic z Riviera Downhill Division. Doskonała decha, jak widzicie, świetna grafa. O wiele lepiej to wszystko prezentuje właśnie w realu niż na zdjęciach. No, producent naprawdę grubo poszedł w stronę downhillu. Długość tej dechy to 99,5 cm, szerokość 22,5 cm, a rozstaw osi, czyli wheelbase 66 cm. Jak widzicie, są potężne wheelwellsy, powycinania, tak żeby nie było wheelbite'a. Tutaj właśnie wycięcia na traki również, żeby kąty się nie zmieniały w desce. Całość wyposażona w świetną grafę właśnie Mystic, nanoszoną termotransferem. Decha niezwykle uniwersalna. Głównie przeznaczona na downhill i freeride, bardzo sztywna, 8 warstw klonu, także naprawdę przy szybkich zjazdach świetnie się nada. Od góry, jak właśnie tutaj Adam prezentuje, również doskonała grafa jest właśnie naniesiona, także możecie sobie tu po prostu powycinać grip, tak będzie Wam się podobało, żebyście tą grafę jakby zachować. Do tego concave 3D. Świetnie się trzymają stopy, głęboki również concave, także spokojnie, naprawdę przy wszelkiego rodzaju slajdach decha będzie świetnie się prezentowała. Zobaczcie, co wyprawiają chłopaki na tych dechach od Riviera, naprawdę wyczyniają cuda. Do tego decha jest klasycznym twinem z dwoma kicktailami. Wszelkiego rodzaju triki spokojnie na niej wykonacie. Decha jest, mówiłem, dosyć sztywna. Na miasto również się nada. Wiemy, że część z Was lubi bardzo sztywne dechy na miasto, ponieważ dają większą kontrolę niż miękkie kapcie takie. Także taka decha naprawdę bardzo fajnie też będzie się spisywała. Do tego jest bardzo uniwersalna, nie musicie się troszczyć o kierunkowość dechy, ponieważ w każdą spokojnie po prostu wykonacie na nich triki. Uniwersal po prostu. Oprócz tego no, świetna downhillowa. No, jak widać, Riviera, tutaj również zresztą Riviery widać, poszła bardzo mocno w downhill i naprawdę zrobili świetną robotę projektując te deski. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos Mystic czy innych desek z Downhill Division od Riviery lub w ogóle desek z naszego sklepu, piszcie do nas, bardzo chętnie odpowiadam na wszystkie Wasze maile. Dzwońcie również do nas do sklepów, bardzo chętnie widzimy Was u nas, bardzo chętnie Wam wtedy pomagamy. Możemy wszystko doradzić, możecie zresztą dotknąć sprzęt, postać na nim i generalnie zobaczyć, co Wam się najbardziej podoba. Subskrybujcie również nasz kanał oraz oglądajcie nasze filmy. Longboardy.pl